vakacagau tiko na program kei na kena veika e qaravi. Sa da yacova oqo na tukutuku matata ni ka baleta na noda dui yanuyanu. Vei kemuni na se lako makawa sara mai. Vei kemuni na liu mai, vei keitou na qai yaco ga mai na noa. E matata tiko vei keitou na qai yaco ga mai na noa. Sa na vakaitavi tiko kina ena vuku i noda dui yanuyanu. Kevaka ni sa gole cava, o na ka dina me vaka tiko ena keke. Qo sa qai dina sara. Ena yanuyanu o Gau. Mai na veika o ni sa kila tiko na sa tiko kina qo, ni sa dodomo tiko kina. Na update ni ka dina baleti Gau. Qo sa qai dina sara ga. Io, na yanuyanu taucoko o Gau. E vica na ka da sa kila vata tiko, e kilai kina. Ratou seretaka na vica na matasere ratou kaya, o Gau e domoni ena yatu lomani. E dina se sega, ia na ka ra kaya dau ni vuku. Matai, na ka cau sa rogo levu tu nikua e vuravura. Ratou seretaka na dokidoki na wekaqu mai koro. Ni kune duadua tiko ga mai Gau. Na kena matailalai qo, au dina sara ga. E 19 na species ni kacau. 19. I vuravura kece. E tu kece ena veiyasai vuravura na 19 na species qo. E dua ga na species ko tiko ga mai Gau. Na kacau loa. E tiko duadua ga mai Gau. Ke ko sega ni kila, nikua me da qai vakadewataka yani. Kena ikarua, mai na tukutuku ni Mareqeti Viti na Nature Fiji. E laurai tale tiko ga nikua mai Gau na boto ni Viti ka levu duadua i Viti. Na dreli, se cava na yacana na noda veivanua. E tiko kina, kunei kina e dua na boto ni Viti. Kena ka levu e 5 na kilo. Tiko tale ga mai Gau, e yabaki sa oti, e marautaki kina mai Soeke, ratou lai tukuna tale ga na itukutuku na Mareqeti Viti, Nature Fiji. Ni kune tale tiko mai Gau e dua na vokai, iguana. E sega ni koya na kena koya maroroi tiko mai e dua koya vaka baleti Viti. E dua tani tale. E tiko ga mai Gau. E sega tale ena dua na veiyasai vuravura. Meu tinia. Na kena tauyavu na soqosoqo ni loma ni Gau. Veivuke kina na matanitu o Japani ena university, na Mio University. A ra seruta na veidelana mai Gau me sagai me maroroi na veivunikau loa, na veikau loa. Me biu me reserve. Ra kidacala ni ra qai raica ena loma ni lekutu mai Gau ni tubu tu kina na tagi maucia. Koya ra kaya tiko eso ni tiko ga mai vei iratou na nodatou mai Taveuni. Sa qai mai vakadinadinataki ni vagauna na ka kece ga. Ni dua na gauna mai kauta mai Gau na nona itei ni uvi na turaga bale na Tui Cakau. Lai kauta mai Gau na nona itei ni uvi. Qai lai tea, ra cakacaka kina vakavanua mai Taveuni. Qai keli na uvi, koya kau mai Gau na kena itei. Qai laurai ni e dua na uvi, ubukebuke uvi. E keli vaqo me vaka tu na irairai ni qio. Me vaka ga na nodratou mai, na nodratou mai Ca'audrodo mai Taveuni. Qai keli na ikarua ni bukebuke uvi, lai sevu ni rua na uvi. Koya keli. Qai laurai ni se tu na tagi maucia. Io, na itei ni uvi ya e kau mai Gau. Sa qai lai vakadinadinataka yani o ratou na tabana ni kau Mareqeti Viti. Qai laurai mai Gau na tagi maucia ka vulavula. Kena vakadewa o ratou ka tiko o ratou dina se lasu, io, oqo na ka ratou vakadewataka na kena dau botanist ni Mareqeti Viti, ni ka tagane tiko mai Gau. Kemudou na nodatou mai Taveuni. E tiko tale ga mai Gau na tagi maucia. Ka vula, ka tagane. Ka tigi davudavu, ka yalewa. Naka. Ena vica na itukutuku mai Gau. Au matataki keitou kina me vaka kerekere sa vasagana kina. Vinaka.